अरे ए यार अरे ए यार अरे Tabuk Jorani Belano Kokuma Kotor Kashay Pikasini India 25 News Senani Mangliwo Kokuma Angka 46 Surma Assembly Constituency by Khopsa Kemedi Pisini Chairman Devaranjan Debormano Ereng Shakti Patini Phan Phunugui Bukhate Dabai Tanmani Kokuma Bunai Tei Dabai Tanai Angka BJP Patini Khoroksha Kami Amsaini Shakno Neta Sajugui Tongnai Betua Neta Shomi Deborma Mungui Khoroksha Tabuk O Dabai Tanjaknai Devaranjan Debormano Puila Salema Shaknai Nogo Klangmani Yagulo Belano Shaka Derajaki Bagi Kulai Shakam Nogo Refer Tarjaka Dini Kokmawo Shaimanka Nainedi Sini Mangliwo BJP Patini Neta Petua Tipramota Patini BC Sermeno Bahake Uma Sebui Dabai Tanka Sini India 25 News Channel Mangliwo Sraike You report India 25 News Cuma cangman boleh. Cak dia kau cak. Tam sana norok. Tam. Nung khai lacina tu si. Nung khai lacina tu si. Nung ano laci yang nung lacina tu si cari. Budi, ni budi. Eh budi nung nana udah tahan nai. Aku ni. Nung tanan mana? Jangan deh. Why coba kalau kita dia no. Ridi. Mobile node. Nung masa no kosong ikhe no. Jaya kade. Kang ko ya. Ka pa ya. Are. Eh. Are. Nung. Sabak lah. Naya na ko. Naya no. Sabak no ke sabak sa. Ang di market sanjak. Ning di market sangka phunuk di. Nin di market sangka nung phunuk di. Nokoto. Nokoto. Hey, Musroy. Acha. Kapan? Acha tongthong kokurui. Ako naya no. Naik di Cina orang Cini Devaranjan Deborma 46 Surmani Tipramota ni Organizing Secretary tai bo Mendin bo BC Chairman bo Samung Kam Tang Tomoni naik di Cina orang Cini Devaranjan Deborma 46 Surmani Tipramota ni Organizing Secretary tai bo Mendin bo BC Chairman bo Samung Kam Tang Tomoni no Cini biaro BJP ro bini Samung Kam no na miangoi bokoro phatiri bukha dini iko nai di oje bunai kha Somi Deborma thanai bochoro bo Devaranjan Deborma ni labar bagan no bo ek der kani jaga bo pura hogu khibin hobai kha hogu নহমান bising doi bo tini phungni salo bini bagan no nai thangtini bagan khono thangtini bo sajung thangman jaga BJP ni 5-6 jona kedar bahini borok iko Devaranjan bokoro ko dhare bhage phatiri ka ekdom serious convener Somi Deborma nainari busuk borbarika dorasa noro bicar khainari iko Cini Tipramota ba BJP alliance ma bore chung BJP ba chung shanti sinu bolton ma siasa khayo kintu BJP borok si dhari si Tipramota boroma aka boya koi rokak obostha khaya koi serious tabu bo Pada ujung
apa ke biyong nah ma tong ta korok kita siapa tong baru butuh apa yang gitu baru makan tangan baru lo ini nama kopi kena kurinya kopi kena kurinya অস্থির ভাই আমি কইতারি মানুষের সামনে একটা জায়গা পড়তে কইতারি samro sabto এই শব্দ থাকে একটা জায়গা পড়তে thôi phải tông em nè tao hối tông ta asik Tabuk jorani belaino koktuma kotor kashay frequency India 25 News channel ni mangliwo koktuma angka 46 surma assembly constituency by khopsa ke medi bisini chairman Debaranjan Deborma no ereng shakni party ni phan phunugui bukhate dabai tanmani koktuma bunai tei dabai tanai angka BJP party ni khoroksha kami amsai ni shakno neta sajugui tongnai petua neta Somit Deborma mungui khoroksha tabuk o dabai tanjaknai Debaranjan Deborma no puila salema shaknai nogo klangmani yagulo belaino shak derajaki bagai khulai shakham nogo refer kharjaka dini kokmao shaimanka nainedi sini mangliwo BJP party ni neta petua Tipramotha party ni BC chairman no bahake Uma Sibui dabai tanka sini India 25 News channel ni mangliwo srai ke you report India 25 News cuma cangman boleh chắc đi có chắc đi tam thằng này nó rồi tam nông khai là chỉ nó gì nông khai là chỉ nó gì nông ăn nó là chỉ anh cho nông là chỉ nó gì sao budi nè budi ê budi nông đàn nó đá thằng này ako nungtanan mana jangan deh why coba kalau kita dia Ridi ba Ridi mobile node nung masa no kosong mikhe no jaya kade kaang ko ya sa ko ya are sabak lah này nó còn này nó sabak nó cái sabak sa ang di market sanjak ning di market sangka phunuk di nin di market sangka nung phunuk di no koto hey musroi acha đó con acha tong thung có cùi con này nó này cái đi xin nào đó xin ní Debaranjan Deborma 46 surmani Tipramotha ni original secretary tai bo mendin bo BC chairman bo samung kam tang tomoni này cái đi xin nào đó xin ní Debaranjan Deborma 46 surmani Tipramotha ni original secretary tai bo mendin bo BC chairman bo samung kam tang tomoni no chini boro BJP ro bini samung kam no nai miangoi bokoro phatiri bukha tini iko nai nai di oje bunai kha Somit Deborma 3 বছর bo
deborjon debormani labar bagano bo ek der kani jaga bo pura hogi khibi nobai ka hogi nohman bising doi bo tini phungni salo bini bagano naya thangtini bagan khona thangtini bo sajung thangman jaga BJP ni 5-6 jona kedar bahini borok iko deborjon borok ko dhar bhage phatirika ekdom serious BJP ni convener samai debar nai nai busuk borbarika don sadar bicar hai nadi iko chini tibra motor BJP alliance ma bore chung BJP ba chung shanti shrungkhol toma mansia sa khayo kintu BJP borok si dhari si tibra motor boroma aka boya koi rokha obostha khaya koi serious tabu bo pada ujung apa beyong nah mah tongga utan kalau kita jangan tuh baru butuh apa gitu baru mal tentang baru lo benar lah kopi kenal beri mobil kenal berinya অস্থির ভাই আমি কইতারি মানুষের সামনে একটা জায়গা পড়তে কইতারি না samrau sabto এই শব্দ দেখে একটা জায়গা পড়তে so phai tongแบบเนี้ยta hu tong ta asif Tabuk jorani belai koktuma kotor kasai pikir sini India 25 News channel ni mangliwo koktuma angka 46 surma assembly constituency by khopsa ke medi bisini chairman Debaranjan Deborma no ereng sakni patini phan phunugui bukhate dabai tanmani koktuma bunai tei dabai tanai engkha BJP party ni koroksa kami amsaini sakno neta sajugui tongnai petua neta Somit Deborma mungui koroksa tabuk o dabai tanjaknai Debaranjan Deborma no puila salema saknai nogo klangmani yagulo belaino sakta derajaki bagi khulai sakham nogo refer khaljaka dini kokmao saimanka nainedi sini mangkliwo BJP party ni neta petua Tipramotha party ni BC chairman no bahake Uma Sibui dabai tanka sini India 25 News channel ni mangkliwo serai ke you report India 25 News cuma cangman boleh chắc đi có chắc đi tam san này nó rồi tam nung khai lachina de si nung khai lachina de si nung ano lachi anh sa nung lachina de si sari budi ni budi eh budi nung na da tha na ako nung tanan bana je why so ko ka dia no ridi mobile node nung masano ko sumike no eh jaya gade kaang ko ya ka pa ya are nung sabak lah này nó còn này nó sabak nó cái sabak sa ang demarcation jak ning demarcation ka phunuk di nin demarcation ka nung phunuk di no photo no potong Hey, Musroy. Acha. Kapan? Acha tong thong, ko kurui. Kon naya no.
Oke. Juga tangan enggak, Pak? Tangan. Bahkan. Oke. Naik di Cina orang Cina Deborah Deborah 46 Surmani Tibermata ni Organizer Secretary tai bo Mendin bo BC Chairman bo Samung Kam Tang Tomoni naik di Cina orang Cina Deborah 46 Surmani Tibermata ni Organizer Secretary tai bo Mendin bo BC Chairman bo Samung Kam Tang Tomoni no Cini biaro BJP ro bini Samung Kam no naimi angoi বকর ফাটিরি বুখা দিনে ইকো নাই নাই দি ও যে বুনাইখা সমি দেবরমা থানাই বছর ব দেবরজন দেবরমানি লাভার বাগান ব এক দেড় কানে জায়গা ব পরা হগ খিবিন হবাইখা হগ নহমান বিসিং দই ব তিনি ফুংনি সাল বিনি বাগান নাই থাংতিনি বাগান খন থাংতিনি ব সাজুং থাংমান জায়গা বিজেপিনি 5-6 जना কেডার বাহিনী বড় ইকো দেবরজন বকর কো ধারে ভাগে ফাটিরিকা একদম সিরিয়াস BJP convener Nai nai busuk berbagai don nor bicara kai nadi iko Cini tiba ramah tu BJP alliance mau beres cung BJP cung santi sini kalau tahun masih asa kayo kintu BJP berok sih dari sini tiba ramah tu berono agak buaya kau rokat kau bosta kaya kau serius tahu bah Pada usia apa beliau naik matang nggak utan? Kalau kita siapa tuh? Baru butuh apa yang kita baru makan dan baru lebih enak lah. Kopi kena beri dia. Kopi kena beri dia. অস্থির ভাই আমি কইতারি মানুষ সামনে একটা জায়গা পড়তে কইতারি না বুঝো Samrau sabto. এই শব্দ দেখে একটা জায়গা পড়তে thôi phải trongแบบเนี้ยต้องโอ้โหตรงนั้นasik Are, lu Tabuk jorani belai no koktuma kotor kasai fikir sini India 25 News channel ni mangliwo koktuma angka 46 Surma Assembly Constituency by Khobsa Medi BCC Chairman Debaranjan Deborma no ereng sakni patini phan phunugui bukhate dabai tanmani koktuma bunai tei dabai tanai engkha BJP patini khoroksa kami amsaini sakno neta sajugui tongnai petua neta Somi Deborma mungui khoroksa tabuk o dabai tanjaknai Debaranjan Deborma no puila salema saknai nogo klangmani yagulo belaino sakta derajaki bagai pulai sakam nogo refer kharjaka dini kokmao saimanka nainedi sini mangkliwo BJP patini neta petua tipramotha patini BC chairman no bahake Puma Sibui dabai tanka sini India 25 News channel ni mangkliwo serai ke you report India 25 News cuma cangman boleh. Cak dia kau cak. Tam sana này nó rồi. Tam. Nung khai lachina desi. Nung khai lachina desi. Nung ano lachi yang saya nung lachina desi saya. Budi, ni budi. Budi nung nana udah tahan nak. Aku ni. Nung tanan mana? Jangan deh. Why coba kalau kita dia no. Ridi. Mobile node ya. Rumah sana kosong ni keno. Jaya kade. Kang ko ya. Siapa ya? Are. Lu. Sabak lah. Naya na ko. Naya no. Sabak no sabak sa. Ang mo market sa jak. Ning ni market sa phung di.
min demarcation kan nung phunuk de nokoto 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 Hey, Musroy. Acha. Kapan? Acha tongthong kokrui. Ako naya no. Này cái đi, chỉ nào đó chỉ ní Development Department 46 Surmani Department Organizing Secretary tai bo Mendin bo BC Chairman bo samung kam tang tomoni này cái đi chỉ nào đó chỉ ní Development Department 46 Surmani Department Organizing Secretary tai bo Mendin bo BC Chairman bo samung kam tang tomoni no chỉ ní biro BJP ro bini samung kaham no na miangoi bokorok phatiri bukha tini iko nai nai di oje bunai kha somi debarma thanai bochoro bo Development Department ni labar bagan no bo ek der kani jaga bo pora hogi khibin hobai kha hogi nohman bising doi bo tini phung ni salo bini bagan no nai thang tini bagan khono thang tini bo sajung thangman jaga dah Ngoro tini sakham no ko phaisa paina na ka yu sai kana ni Soita sare soita wa ang ani bagano lebar perangui kang sai tomon jorawo ঠিক 8টার সময়ও থাকেই মেনলি ইসিনি বিজেপি পার্টিনি কনভেনার সঙ্গীত দেববর্মা তেই বুথ প্রেসিডেন্ট কমলকান্তি দেববর্মা তেই বরং রজনীকান্তি দেববর্মা বড় আসনসা থাই आं bagan kok tongman jorao ukroki thai dala khatubui ano akromon khajabe anan bagan pura hiklai jaki subukha ani lewaro ko boro ang metisa chalu boro phai mana khane khani jete boro ano bokhro phati goi buoi daro ba boya konai hiklai agon pore ke ani lewaro phai hai ngoi boro khalai tangba ja Awon ani ang sini ya borok ani tangwe ano efek kai hoito chini dokharo tabo ang ese list chairman hisabe kita motha patiwang involve sampai tongo plus 46 Surmani AGS party ni ang abono pisone khlaida bubagra Sini David Mura Singh Dokani bagai samung khai tongo aborok no logiri oi hine da anin mokol kena saimia hotat khlai ani bagano ang samung khai tong thani bolongo ano akromon khai buthanan ni ano tini buthar klan kamo daro bai tan khano toyang go bokro ro tan khan on bagan kulai hospital ang klai ja lukulo dofaro sini dofaro Dofan bagai samung tangkai obahai ke birman kelayu jotono ang koine abahai boro rokno jong masi nai tei ang tini thanawo affair khlaine 24 gonta ni bisingo a victim rong ani bagai ani koi abon tongai ong yang kai ang basu ko tongla ani dofan bagai samung tangkani ani baganang
bolong hoktani ani tamo online ang tauni bagai butajana na tauni bagai bujana na hoito party ang onno party khlaimano jatini party khlaimano national party khlaimano chini dokho bai dokha sung obhai khai sung chini dokharo ukru sung yok sama malai sina o thaile niniya hinai kharaman abo bobu sukubui abo borong ni hin khanama ba ani thai anjai an thani kagos potro tongo document tongo even para basi tongo o thai ania eto ang aro project khlaimal ang ajaga bagan khlaimal ani document aro ani mungoi ani babani mungoi ungla khamu ge abunai ni bini bumung tamsi sakama pula bini bung Komal Kanti Deborma bufani mung tama bufani mung Narendra Deborma ekore BJP ni convener Samir Deborma bufani bung Manoranjan Deborma tarbong logi tongnai Rajanikanti Deborma bufani bung Sosindra Deborma jotono le bufa joton thijak ani bo bufa thijak oh ge tabuk nini nahar mung borokno 24 ঘন্টা নে বেশি আপনি সাজা মারিনাই আইনি ক্ষেত্রে আং বরং ফুংসাই ইয়াকিসাই বুলিয়া নাংখাংবো বুইমা খামো আং ফিনিব আনি পারাবো আনি বুকু পক্ষাইসা খলংনানি নাই দङ যে বরং তাং খাইলে কিন্তু আং খলয়া আইন যখন থাকা আইন নাইতো আইন বিচার খাইতো আং আইন মতে থাंनाय আং তাও বড় গায়া বড় আনো বুকা আং তাও বড় বুকাকে অদ খরক তাং মই চিন দ খরং Tinang sung tawo manya ko o jaga sung bai sung tawo mahangai tong kai tang kai ja ano khlaimani abo ain nai ne ain thanang bichar kene 24 ঘন্টা ni bisingo borong LS mak khai nini nahamu nini nahamu ani koi ani nini mung sagat ani mung Dewaranjan Deborma kaming kai meni bisi 1 number ward ni boro chodri अरे Da. ngoro tini sakhamno ko phai sakpaina naka yo saikana ri Soita sare soita wa ang ani bagano lewat serangui kangsai kemang jorawo ঠিক 8টা সময়ও থাকেই মেনলি ইসিনি বিজেপি পার্টিনি কনভেনার সঙ্গীত দেববর্মা এই বুথ প্রেসিডেন্ট কমল কান্তি দেববর্মা এই বরং রজনীকান্তি দেববর্মা বড় আসনসা থাই आं बागान फक तंगमान जराव उक्लक्ति फै दाला खाथुबै आनो आक्रमण खायथाबो आनान बागनफोरा सिख्लायै जाति सुबुखा आंनि लेबाराव थाङो बर' आं मेटिसा चालु बर' फाय माना खायनो खानि जेते बर' आनो बखर फाटिबै बुयै दारो बुयै आगनै सिख्लायै आगन परे इनके आंनि लेबाराव फाय हाय हाय इनोय बर' खालै थांबाय Awon ani ang saini ya borok ani tangge ano efek kai hoito chini dokharo tabo ang ese list chairman hisabe kita motha patiwang involve sampai tongo plus 46 surmani AGS party ni ang abono pisone khlaida bubagra Sini David Mura Singh Dokani bagai samung khai tongo aborokno logiri oi hine da anin mokol kena saimia hotat khlai ani bagano ang samung khai tongthani bolongo ano akromon khai buthanani ano tini buthar klang kamu daro bai tan khano toyang rogo lokro rogo tan khan on barin khai kulai hospital ang khlai jak lukuro dofaro chini dofaro Dofan bagai samung tangkai obhai ke birman kelayu jotono ang koine abahai boro rokno jong masini nai
tei ang tini thanao FIR khlaine 24 घन्टानि bisingo a victim rokno romnani bagui ani koimo abon tongnai ong yangkai ang basugui tongla ani dofani bagui samung tangthani ani baganang bolong hoktani ani tamo onnai ang tamni bagai buthajana na tamni bagai bujana na hoyto party ang onno party khlaimano jatini party khlaimano national party khlaimano chini dofa bai dofa sung omahai khai sung chini dofa ro ukru sung yok sama malai sinai o thaile niniya hinai kharaman abo bo busu kubui abo borong ni hin khanama ba ani thai anjai an thani kagos potro tongo document tongo even para basi tongo o thai ania eto ang aro project khlaimang ang ajaga bagan khlaimang ani document aro ani mungoi ani babani mungoi ungla khamu ge abunai ni bini bung tamsi sakama pula bini bung Komal Kanti Deborma bufani mung tama bufani mung Narendra Deborma ekore BJP ni convener Samir Deborma bufani bung Manoranjan Deborma tarbong logi tongnai Rajanikanti Deborma bufani bung Sosindra Deborma jotono le bufa joton thijak ani bo bufa thijak ge tabuk ni nahar mung borokno 24 घन्टा नि बिसि aboni saja jung marinai aini khetre ang borokno phungsa yaki sai bulia nangkhang bo buima khang ang phini bo ani parao ani buku pok khaisa khorokna ni nai tongo je borokno tam khai kintu ang khroya ain jokhon thangkha ain nai to ain bijar khai to ang ain mote thangnai ang tau borok ba ya borano bukang mo tau bono bukang ke odok khorok tam mai sin do kharong Hinang sung tawo manyak o jaga sisung bai sung tawo mahanglai tong kai tang kai ja ano khlaimani abo ain naine ain thanang bichar kene 24 घन्टा ni bisingo borokno LS mak khaine nini nahalmu ani koim ani nini mung sagat ani mung Dewaranjan Deborma kamingkai meni bisi 1 number ward ni boro chodri